ke thega jwang ke se motswadi wa go rata lešata ke thega jwang ngwana ka ga mpotša taba tše di jwale ke a gomola ka no re go lokile wow o tla bo batile bothata bo bogolo kudu ka matla batswadi ba fapana se segolo se motswadi a ka se diang ke go theletša ngwana gae ga a tlana le bothata wa theletša and wa se theletše ka go befelwa wa theletša ka tsebe gore ngwana o la tla bone gore mo theleditše le yena a tle a be le confidence ya gore le go sasa a lokologe gore a ka o botša ga na le di-challenges so le ka ba sekolo goba ko ba go ereng ba gae mara ntho engwe kgolo ke gore motswadi e file gore ke motswadi wa leng gore yena a se motswadi wa ntwa ke re ra fapana re le batho motswadi after go no theletša gabotse a ka tla no tšea ngwanola a report taba ela ka sekolong ma-teacher ba tseba ba rutile ba fatile gore ga e motho a na le di-problem sa mohuta otlhe o šomašomana le yena jwang o thuša-thušana le ngwane o jwang ba tlo go thuša e file gore motswadi o bona le gore go ya go teachere ke mošomo o mo gape ba ka tšea ngwane o la moiša ko psychologist di-psychologist ba tlo thapa ngwane o la ka o mo fa dilo tše ba di bitsang di-coping skills tša gore ge motho a nyako go gatelela a nyako go tlaiša o copa jwang o šomašomana le yona jwang o ka reporta kae o ka reportela mang ntho kgolokgolo o theletša ngwana doctor ra kwešiša gore ge e šetše mohlomong ngwana a le ka kua bookelong ba go alafega ka mokgwa wa go fapana kalafi ya gona ke kalafi e jwang o e tsamaya nako e kakang gona tsela ya gona e bonolo go ba e boima mo go kakang ke lebeletse taba gore re ba thege ka mokgwa wa maleba tsela ya gona ke bonolo ka lebaka la gore le o ka ya ka sekolong ba na le batho ba e leng gore ba thušana le bona le o ka ya ko tleliniking go na le batho ba re lokeng psychologist ene ke ba mmušo ga o patele ba ka thuša ngwana go na le batho ba re ke di-social worker le bona ba thuša gape so tsela gone bonolo and ga a setse ngwana gago a bona ke psychologist e taya ka ngwana le kgapelelo ya le mmo yona gore e cosite damage go feta kae ke yona ke ka mokgwa e leng gore o tlo tsamaya ntho re e bitsang gore ke therapy ya ka gore go senyegile go fita kae le gore ngwane o bile mo kgatelelong go fita kae so e ya ka motho ka o fapana ga motho kona mo re tlo tseba gore bona for tekano ya di-session tse tlhano goba tse nne go ya le go fapana ga batho ge ngwana a tsena sekolo ya mafelelo šione ge ngwana a tsena sekolo a re mo sekolong se se rileng ke ne le tlaišego ke tlaiša ke mphenya šilo ke seripa sa sekolo se ka lebaka la go ikgetha gaka a kgopela go ntšhiwa le ga a bona psychologist le ka tlhotlheletša batswadi gore ba ntšhe ngwane o ba moše sekolong se sengwe wa tseba go ya ka dinako tše dingwe o ka leka fela le fela wa kry-a ile gore a go loke wa iša ngwana kwa le kwa wa kry-a ile gore a go loke and wa montšha mo sekolong sela wa moiša ko sekolo se sengwe wa kry-a ile gore ngwane o la a sa tlhoka le di-treatment a sa tlhoka fela wa kry-a ile o solvile bothata bo bogolo yale ntho e kgolo ke gore ge ngwana o botsa gore mama o nkisitše kwa le kwa o lekile mara go apala a ke sa senyaka sekolo se theletša ngwana o montšhe o na le kgetho dikolo a ditaka tšhe ngwana o moše ko sekolong se sengwe o tla kry-a le gore o ile le kgatelelo la ka dinako tše dingwe a kry-a le gore kgatelelo la etswe mo baneng e tswa mo barutišing o bolela nnete so o sa ntšhe ngwana o le moše ko sekolong se sengwe o tla bona ngwana gago o tla rutega mo environmenteng e leng gore e supporta gona go rutega so o se ka gapeletša le mo e leng gore a o gapeletšereng ngaka ya menagano ke Dr. Thabo Mogotlane. Dr. we re lebogana kwa lena re tshepa gore batswadi ba kwele re a lebogatlhe ke khotso ai ba khotso re a leboga sabiro tabe ke tabe e kotsi ka kudu ke taba e bohlokwa magagesho batswadi tšelang tabe e tlhogong ke sa bolela lo mongwe wa batswadi ba bana gone jwale ore bo mphanya shulu le mo motseng bana ba rena ba khumana a re gone le mosadi motseng wa gesho o no botsa ngwana ka le gantši gore a tlhape batho a re ke kgopišegile kudu breadwin le bolela ka taba ke kgopišegile ile ruri
le la mpheretla ka re nka tloga mo moshomong ka ya lapeng la mosadi o gone jwale emišang dimphenya shilo emišang